Ирон аивады сызгъӕрин къӕбицмӕ стыр хуын чи бахаста, уыдон сты Цырыхаты бинонтӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Цырыхаты Петр ӕмӕ йӕ фырт, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цырыхаты Мурат. Дӕргъӕвсаг лӕппу Цырыхаты Петр уыд ирон театры курдиатджындӕр ӕмӕ зындгонддӕр артисттӕй иу. Театрдзаутӕ йӕ бирӕ бауарзтой йӕ алӕмӕты аивад, йӕ бӕллиццаг дӕсныйад, йӕ хъарутӕ аивад уарзджытӕн ӕнӕвгъауӕй кӕй лӕвӕрдта, уый тыххӕй. 160 ролӕй фылдӕр ахъазыди Петр ирон сценӕйыл. Йе сфӕлдыстадон биографийы уӕлдай бынат бацахстой Цола, Туаты Давиды лирикон комеди «Пашайы фӕндон-ы», Уари, Токаты Асӕхы комеди «Усгурты». Джимиты Георгийы пьесӕ «Сау мигъы мулдар», спектакль «Кремлы курантты Ленин», Уырыймӕгты Езетханы романмӕ гӕсгӕ арӕзт пьесӕ «Ӕлгъыст хӕдзары Дрис» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Актеры дӕсныйадӕй уӕлдай Цырыхаты Петр стыр ӕргом здӕхта аивадон литературӕ адӕмы ӕхсӕн парахат кӕнынмӕ. Радиойӕ арӕх кастис радзырдтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, скъуыддзӕгтӕ, романтӕ ӕмӕ уацтӕй. Уыцы радиобакасттӕ, Къостайы уацмыстӕ ӕмӕ ма бирӕ ирон фысджыты уацмыстӕ абон сты нӕ республикӕйы радиойы фонотекӕйы стыр хӕзнайау хъахъхъӕд. 1938 азы Петр йӕ цард сбаста джимарайаг Берозты Фатимӕимӕ. Афӕдзы фӕстӕ хӕдзары фӕзынд ноггуырд Мурат. Йӕ номӕвӕрӕг уыд йӕ фыды хорз ӕрдхорд, зындгонд артист Тӕбӕхсӕуты Бало. Мурат ахуыр кодта Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм скъолайы. Хӕсты фӕстӕ уый уыд нӕлгоймӕгты гимнази. Скъоладзаутӕн сӕрмагонд уӕлӕдарӕс дӕр нӕма уыд. Кӕд уӕззау азтӕ уыдысты, уӕддӕр скъоладзаутӕ ахуырыл дӕр ӕмӕ аивадыл дӕр тынг ӕнувыд уыдысты. Мурат музыкӕ гыццыл лӕппуйӕ бауарзта, арӕх архайдта скъолайы цы концерттӕ ӕмӕ ӕркастытӕ уыдысты, уым. Скъолайы фӕстӕ 1956 азы бацыд музыкалон училищемӕ Мурат, ахуыр кодта контрабасыл цӕгъдыныл. Тынг цымыдисӕй ӕрвыста уый йӕ ахуыры рӕстӕг. Уыцы азты музыкалон училищӕйы студенттӕ уыдысты Гӕздӕнты Булат, Билаонты Долорес, Хъуылаты Елхъан, Суанты Ким. Ӕрыгон лӕппутӕ архайдтой алыхуызон концертты. Мурат-иу тынг ӕхсызгонӕй хъуыста йе мбӕлттӕм, уӕлдай аргъ кодта Хъуылаты Елхъан ӕмӕ Абайты Хаджумарӕн. 1960 дыккӕгӕм азы Мурат куыд контрабасист, афтӕ кусынмӕ бацыд Гӕздӕнты Булаты паддзахадон адӕмон национ цӕгъдтыты оркестрмӕ. Иу хатт оркестры солисттӕй чидӕр не рбацыди репетицӕмӕ ӕмӕ Гӕздӕнты Булат оркестры разамонӕг бабар кодта Муратӕн, цӕмӕй йын йӕ зарӕг Дӕ цӕстытӕ азарын бафӕлвара. Зарӕг афтӕ хорз сфидыдта Мураты хъӕлӕсыл, ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ зарӕг айзӕлыд Металлургты галуанӕй, уым оркестр лӕвӕрдта концерт. Аивадуарзджытӕ стыр аргъ скодтой зарӕггӕнӕджы зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъӕлӕсӕн, ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Мураты зарӕггӕнӕджы курдиат раргом. Хӕдзӕртты цӕстытӕ судзынц, калынц иртӕмӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иунӕг рудзынг рухс кӕны мӕнӕн. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Оркестрӕн арӕх уыд концерттӕ Цӕгат Ирыстоны горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты. Бацӕттӕ-иу кодтой ирон композиторты уацмыстӕ, стӕй адӕмон цӕгъдтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ӕмӕ-иу ӕнӕмӕнг алы концерты дӕр айзӕлыд Мураты фӕлмӕн ӕмӕ рӕвдаугӕ хъӕлӕс. Мой синий город, Дзерассӕ, Зӕрӕда, Рухсана, Уӕларвмӕ мӕ махон. Ацы зарджытӕ абон дӕр аивадуарзджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон сты. Фирмӕ «Мелоди» Цӕгат Ирыстонмӕ куы ссыди, уӕд Мурат кӕй кодта, уыцы зарджытӕ дӕр ныффыстой пленкӕмӕ. Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст. Йӕ курдиатджын фыды ӕгъдау ӕмӕ уӕздандзинад адӕмы размӕ хӕссы рӕсугъдӕй Мурат абон дӕр. У Гӕздӕнты Булаты национ паддзахадон адӕмон цӕгъдынгӕрзты оркестры музыкант. Ахъуыды ма кӕнут, фӕндзай аст азмӕ Мурат иу бон дӕр нӕ сыстырзӕрдӕ йӕ уарзон коллективыл. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ма нын бирӕ рӕсугъд зарджытӕ куыд балӕвар кӕна. Мах та уын нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй уӕ размӕ хӕссӕм нӕ республикӕйы адӕмон артист Цырыхаты Мураты зарджытӕй иу. Доны былмӕ уӕлдӕфон сыгъдӕг, Нал фефсӕды комы уынгмӕ уым кӕсынӕй лӕг. Ферттывта мӕм суадоны цур сау цӕсты цӕхӕр. Уарзоны цин, уарзоны хур басыгътой мӕрдӕ. Уарзоны цин, уарзоны хур басыгътой мӕрдӕ. Схизӕм иумӕ хохы сӕрмӕ дуне дзы зыды. Аив зарӕг доны хъӕрмӕ уымӕ дзугъыры. Ферттывта мӕм суадоны цур сау цӕсты цӕхӕр. Уарзоны цин, уарзоны хур басыгътой мӕнӕ дӕр. Уарзоны цин, уарзоны хур басыгътой мӕнӕ дӕр. Уыцы фӕстӕ уыцы рӕгътӕй ам рӕсугъддӕр нӕй. Байта уыцы урсы рӕгътӕ алы хсӕв дӕр мӕй. Ферттывта мӕм суадоны цур сау цӕсты цӕхӕр. Уарзоны цин, уарзоны хур басыгътой мӕнӕ дӕр. Уарзоны цин, уарзоны хур басыгътой мӕнӕ дӕр.